pwukat kahpwal me tohto. Aramas kan kauwehla kosonneden Kauno. Ahpw uwen ah limpoak ketikihdo nan Ieros, ketikihong kitail popohl oh nsenamwahu. Rahn pwukat kahpwal me tohto. Aramas kan kauwehla kosonneden Kauno. Ahpw uwen ah limpoak ketikihdo nan Ieros, ketikihong kitail popohl oh nsenamwahu. Oh kalahngan ong ahi Soundoar, a ketikihong kitail atail nsenamwahu. Kaping koaros en kohwong komwi, kihong nsenamwahu popohl me mi nan imwo. Ehu rahn sampah pahn imwisekla, Kauno pahn sapaldo ong irail me pwosonla ih. Kitail en onopada komour rahn wet. Sises Krais iei ahl oh nsenamwahu. Oh kalahngan ong ahi Soundoar, a ketikihong kitail atail nsenamwahu. Kaping koaros en kohwong komwi, kihong nsenamwahu popohl me mi nan imwo. Oh kalahngan ong ahi Soundoar, a ketikihong kitail atail nsenamwahu. Kaping koaros en kohwong komwi, kihong nsenamwahu popohl me mi nan imwo. Kihong nsenamwahu popohl me mi nan imwo. Kihong nsenamwahu popohl me mi nan imwo. Soahng komwi me kak kihsang ie nan dihp oh wehi. ie, ien idawehn oh kohlahte. Ni ei koukousoan pohn sampah wet, I raparapahki seli. Ahn nsenamwahu, ahpw soh diar, pwe komwi te me ahn nsenamwahu, komwi me ahn mehlel mwahu. Sohte men rasehng komwi me kak kihsang ie nan dihpo, ire laud me duhsehla pohn sampah wet. Maing e soundoar limpoak, Kaun en kaun me limpoak, ahi koapworopwor. Oh, suwed, kasongosong, oh pahtou laud, nsenamwahu me ke pahn kak diar wasao. Pwoson mware oh idawehn ahmw mahsen kan, pwe ken warohng iang kousoanla wasa me Kauno padahk. Kousoanla rehn ahi Koht. Kousoanla rehn ahi Koht. Ahi inoukihong ie de wih palio, wasa lingan kaselel, wasahn peren soutuk, ni ei kin luwetala, I kin tamanda lohpwuo, pwe I en kak iang lel. Kousoanla rehn ahi Koht. Kousoanla rehn ahi Koht. Kousoanla rehn ahi Koht. Kousoanla rehn ahi Koht. Sometimes in this life, I'll be on my own. There's no one to guide my way every day. But Lord, here I am. Take me in your arms. Oh Lord, I pray, oh please help me, Father, in this journey today. want more from me as I wander through this life. Send me an angel to help me see all the plans you have for me. Send me an angel to watch over me as I wander through this life. Send me an angel to help me see all the plans you have for me. Lord, send me an angel. Send me an angel. Send me an angel. Send me an angel. Sometimes in this life, I'll be on my own. There's no one to guide my way every day. But Lord, here I am. Take me in your arms. Oh Lord, I pray, please help me, Father, in this journey today. Send me an angel to watch over me as I wander through this life. Send me an angel to help me see all the plans you have for me. Send me an angel to watch over me as I wander through this life. Send me an angel to help me see all the plans you have for me. Lord, send me an angel. Ei ko limpoak, ko lapalap, patkin ie lahn lohpwuo. Elangada, pwehki dihp kan, pwe ien kak ahneki mour soutuk. pain for the sins of the world weighed upon his shoulder. There's none like him, no love like you, no other way beside you. Even though they lay him in the grave, on the third day he rose in victory. He is gone. The stone is rolled back, gone. The tomb is empty, gone. It's a miracle, he's gone. He is gone. The stone is rolled back, gone. The tomb is empty, gone. It's a miracle, he's gone. He was crucified, criticized and shamed. They put him in the grave, thinking he was dead. But it's the Father's will to put his son in pain for the sins of the world weighed upon his shoulder. There's none like him, no love like you, no other way beside you. Even though they lay him in the grave, on the third day he rose in victory. He is gone. The stone is rolled back, gone. The tomb is empty, gone. It's a miracle, he's gone. He is gone. The stone is rolled back, gone. The tomb is empty, gone. It's a miracle, he's gone. He rose from the dead, he's the wine and the bread. If you see me, you see the Father in me. The scars on my hands and the scars on my feet. He's showing me the way that everything is complete. He rose from the dead, he's the wine and the bread. If you see me, you see the Father in me. The scars on my hands and the scars on my feet. He's showing me the way that everything is complete. He is gone. The stone is rolled back, gone. The tomb is empty, gone. It's a miracle, he's gone. He is gone. The stone is rolled back, gone. The tomb is empty, gone. It's a miracle, he's gone. Maing ahi Kaun, ahi Sounkomour, I anahne oh I marain en senser nan ei mour, pwe I en kak mourki mour me pwung. Maing ahi Kaun, ahi Sounkomour, I anahne oh I marain en senser nan ei mour, pwe I en kak mourki mour me pwung. Oh, I marain nsensuwed nan ei mwowe, pwe I en kak mourki mour me pwung. Ngehi komwi Sounkomour. I anahne omwi marain, nsensuwed nan ei mwowe, pwe I en kak mourki mour me pwung. Omwi marain, omwi marain, wasa koapworopwor oh mour mie. walk in the valley low, the mountains high, I lift your name on high. You wipe them tears from my eyes. Every time I fall, you pick me up. You turn my life around. Lord, I will serve you till the day that I die. Lord, with you I'm satisfied with everything in my life. Lord, I will do anything for you. I'll do anything that you want me to. Even if I walk in the valley low, the mountains high, I lift your name on high. Lord, I will do anything for you. I'll do anything that you want me to. Even if I walk in the valley low, the mountains high, I lift your name on high. Kitail koaros tohn sampah, ih me kahrehiong nin lohpwuo. Ei soandohng saht kin ielahng, weiwei rehn nin lohpwuo. Ei soandohng saht kin Away. kin kalingala komwi. Se kin kapinga omwi lingan lapalap. Maing Koht at Kaun Nanmwarki. En ale Koht manaman. Maing Sises Kristus. Pwe komwi me sarawi. Komwi me Kaun Sises Kristus me ketin. Ieiang en sarawi ni lingalingan Koht Sahm. Sises Kristus me ketin. Ieiang en sarawi ni lingalingan Koht Sahm. Amen. Sang eri. It Amen. Ia uwen kaperen en rahno, ni atail kokohliong soundoar, nan sawehn glory poatopoat me pid palio, palio. Ringaringki mahsen en Koht, Sises kainsohrala, nan sawehn glory poatopoat me pid palio. Nan sawehn glory, nan sawehn glory, ukaun soundoar, ukaun soundoar, saledekla, oh, saledekla, perepere, perepere, ni atail seiloakki mwisekla, kitail pahn ahneki mour soutuk, nan sawehn glory poatopoat me pid palio. Nan sawehn glory, nan sawehn glory, ukaun soundoar, ukaun soundoar, saledekla, oh, saledekla, perepere, perepere, ni atail seiloakki mwisekla, kitail pahn ahneki mour soutuk, nan sawehn glory poatopoat me pid palio. Soundoar ohlahn wet, pwempwenda dipatail koaros, maiauda sang erin seisohwei sampah. Pereperen kohkohlahte, sohte seisohwei pahn mie, nan sawehn glory poatopoat me pid palio. Nan sawehn glory, nan sawehn glory, ukaun soundoar, ukaun soundoar, saledekla, oh, saledekla, perepere, perepere, ni atail seiloakki mwisekla, kitail pahn ahneki mour soutuk, nan sawehn glory poatopoat me pid palio. Nan sawehn glory, nan sawehn glory, ukaun soundoar, ukaun soundoar, saledekla, oh, saledekla, perepere, perepere, ni atail seiloakki mwisekla, kitail pahn ahneki mour soutuk, Ngehn Sarawi, Sahm Sarawi, ong komwi oh ngehi. Roniki kesempwaliki peh sarawi wet. Pwe kitail oh sang kitail, kekepahn mwurin irail kan. Me manokehla kekehlik kesempwal wet. Pahn inoun minimin, saledek eladahr. Kahpwal en rahn wet nan Pohnpei. Wiepen nan Congress, me se men kapwukaki, pworopwor roroki, de noun wiakau. Wehi kesempwal wuladahr, kumwail pil toutoulahr, kumwail pil pwangada, pwutiwala. Dien mwehi, dien mwehi kapwuwei, mwehi kiewe kohdien mwuhr kan. En soangen nsenamwahu pwe kitail mehn Pohnpei. Kitail koaros mehn Pacific, mehn nahte ma tohn ewe. Kitail ehupene ni mehlel. Utungada, sarekada pwukoa kesempwal wet. Seren keredi oh kerada. Konehng pasarengki pwukoa kesempwal wet. Wiepen nan Congress, Dahkot Jimiko, ia wehwehn TMC ong, ia mwurin Jimiko. Kaidehn pein neitail mwohni me irail anahnadahr. Dahkumwail mweikihong irail ihs me sapwung. Dahme sapwung, mie me sapwung, mie me kotudahn sapwung. Kahrehda peikasal nan Pohnpei. Dien mwehi, dien mwehi kapwuwei, mwehi kiewe kohdien mwuhr kan. En soangen nsenamwahu pwe kitail mehn Pohnpei. Kitail koaros mehn Pacific, mehn nahte ma tohn ewe. Kitail ehupene ni mehlel. Utungada, sarekada pwukoa kesempwal wet. Seren keredi oh kerada. Konehng pasarengki pwukoa kesempwal wet. Mehn nahte ma tohn ewe, kalahngan oh sewesehda. Utungada, usada, weliepe mwahu. Ong Congress en wia weliepe likilik. Ong komwi oh ngehi. Dien mwehi, dien mwehi kapwuwei, mwehi kiewe kohdien mwuhr kan. En soangen nsenamwahu pwe kitail mehn Pohnpei. Kitail koaros mehn Pacific, mehn nahte ma tohn ewe. Kitail ehupene ni mehlel. Utungada, sarekada pwukoa kesempwal. keredi oh kehrada. Konehng kasarenki pwukoa kesempwal wet. Kitail mehn Pohnpei, kitail koaros mehn Pacific, mendahte ma tohn ewe, kitail ehupene ni mehlel. Komwi sarawi, sarawi, ong komwi oh penai. Oniki kesempwaliki, e sarawi wet. Pwe kitail oh esang kitail, kekepahn mwurin irail kan. Mehn manokehla kekehli kesempwal wet. Pahn inou minimin, saledek eladahr. Kahpwal en rahn wet nan Pohnpei. Weliepeken en Congress, me se men kapwukaki, pworopwor rorohki, de nohn ietau. Wehi kesempwal mwuledekla, kumwail pil toutoulahr, kumwail pil pwangada, pwutihwohla. Dien mwehi, dien mwehi kapwuwei, mwehi kiewe ko dien mwuhr akan. En soangen nsenamwahu pwe kitail mehn Pohnpei, kitail koaros mehn Pacific, mendahte ma tohn ewe, kitail ehupene ni mehlel. Utungada, sarekada pwukoa kesempwal wet. Seren keredi oh kehrada. Konehng pasarengki pwukoa kesempwal wet. Weliepet nan Congress, dahkot Jimiko, ia wehwehn TMCO, ia mwurin Jimiko. Kaidehn pein neitail mwohni me irail anahnada. Da kumwail mweikihong irail ihs me sapwung. Dahme sapwung, mie me sapwung, mie me kotudahn sapwung. Kahrehda peikasal nan Pohnpei. Dien mwehi, dien mwehi kapwuwei, mwehi kiewe ko dien mwuhr akan. En soangen nsenamwahu pwe kitail mehn Pohnpei, kitail koaros mehn Pacific, mendahte ma tohn ewe, kitail Doadoahk Krais en wia, wiliapa likilik. Ong komwi oh ngehi. Dien mwei, dien mwei kapw wet. Mweiki ewe kohdien mwuhr kan. Ei soano nsenamwahu pwehki kitail mehn Pohnpei. Kitail koaros mehn Pacific. Mendahte ma tohn ewe. Kitail ehupene ni mehlel. Pwutungada, sarekada pwukat kesempwal wet. Seren keredi oh kerada. Konehng pasarengki pwukat kesempwal wet. Dien mwei, dien mwei kapw wet. Mweiki ewe kohdien mwuhr kan. Ei soano nsenamwahu pwehki kitail mehn Pohnpei. Kitail koaros mehn Pacific. Mendahte ma tohn ewe. Kitail ehupene ni mehlel. Amen. Sang sohla kanala. Sansal nan pwuhk. Mwurin ah audehkin Ngehn Sarawi. It might I'm just an ordinary girl, living a simple life. Before today, all I was to become was just an ordinary wife. I'm just an ordinary man. I wanted a wife, a child, a life, and all the simple things, but now that's impossible, or so it seems. I can see the pain looking in his eyes, but I know I have to do God's will. This life I now live may be filled with strife, though I haven't seen my son, he's forever in my life. She was the only one I thought I could give my heart to. Lord, please help me overcome this betrayal. Only you can help me through. He doesn't trust me anymore. Lord, I don't know what to do. I watched his tears pour down in his last attempt, being a rational man. All I feel is pain looking in her eyes. It helps to know God hears my cries. I thought I'd reached the sky when you put her in my life. Though I have to say goodbye, she's forever in my life. Have you seen my face? It can run and it can hide. Jesus, mend this breaking heart of mine that keeps our love alive. Though all I feel is pain, in the midst you are there. Though I don't know why you choose to stay, you reach from the sky to bring love into our lives, so that we can see your face. And forever I'm just an ordinary girl, living a simple life. For today, all I was to become was just an ordinary wife. I'm just an ordinary man. I wanted a wife, a child, a life, and all the simple things, but now that's impossible, or so it seems. I can see the pain looking in his eyes, but I know I have to do God's will. This life I now live may be filled with strife, though I haven't seen my son. He's forever in my life. She was the only one I thought I could give my heart to. Lord, please help me overcome this betrayal. Only you can help me through. He doesn't trust me anymore. Lord, I don't know what to do. I watched his tears pour down in his last attempt, being a rational man. All I feel is pain looking in her eyes. It helps to know God hears my cries. I thought I'd reached the sky when you put her in my life. Though I have to say goodbye, she's forever in my life. Have you seen my face? It can run and it can hide. Jesus, mend this breaking heart of mine that keeps our love alive. Though all I feel is pain, it means you are there. Though I don't know why you choose to stay, you reach from the sky to bring love into our lives, so that we can see your face. And for better Seri sapahl pahn Rawehtipen inoukio, mehn mehlel, I pahn kin poakohng uhk, sewese uhk ansou apwal rahn koaros. Kitail ehupene oh sawaspene, pwe sampah wet dehr kilakapwal atail limpoak en poatopoat kohkohlahte. Maing e sounpar, komw sewesei, kaweidkin kiht sapwellimomwi limpoak, omwi limpoak me poatopoat ni lohpwuo. Kalpweri wasa me komwi kasalehiong kiht limpoak me mehlel, se pahn nantihong oh idawehn omwi limpoak. I pahn nantihong oh sewesei uhk nan kahpwal kan me kitail pahn lelohng ansou apwal wasa koaros. I pahn ieiang uhk, I pahn inoukihwei me I pahn poakohng uhk, ahpw mwohn koaros I pahn mweidohng Kauno pwe limpoak wet en poatopoat kohkohlahte. going to see the King. Pwe irail rong me Mesaia men pahn pwarehdo. Kisakis wet sapwellimen Koht Merry Christmas. Ipwidi nan kahnimw nan wasa me Mesaia men Osuwed kak salehiong kitail koaros me kokohpwuhda pahn pweida. Kisakis wet sapwellimen Koht Merry Christmas. Ni arail mamair Sudia, irail ouraman, Koht mahsanihong irail pwurala ni ewahl, pwe ret men kamatala kisin serio. Kisakis wet sapwellimen Koht Merry Christmas. Ipwidi nan kahnimw nan wasa me Mesaia men Osuwed kak salehiong kitail koaros me kokohpwuhda pahn pweida. Kisakis wet sapwellimen Koht Merry Christmas. Ipwidi nan kahnimw nan wasa me Mesaia men Osuwed kak salehiong kitail koaros me kokohpwuhda pahn pweida. Kisakis wet sapwellimen Koht Merry Christmas. Judas Iskariot. Ih me pangala Sounkomouro. Iet Sises Wehin Koht, pahn tapiada tohn sampah duwen ntingih, nan pwuken soukohpo, a ira nan kamadipw sarawi ahpw pekida. Ketihla nan wehwehn Ketsemeni, pwehn kasada Koht me mwohn ah pahn lokoloko. Emen mwohn Koht, mwaren Siuda, me pangala Imwin ahi doadoahk sampah I pahn kohwong dewi, oh sampah et pahn sohrala. I pahn iang mengeder oh solahr pahn kelehpw, ni ei pahn kilang ahi Soundoar. Ni ei pahn kilang silangin ahi Sounkomour, Koht pahn Koht pohn mwoalen ingan. I pahn iang mengeder oh solahr pahn kelehpw, ni ei pahn kilang ahi Soundoar. I pahn iang kompoakepahi kan kommoal palio, wasahn kommoal pahn souleng kan. I pahn kilang pokon laud nan kahnimw lingan, ni ei pahn kilang ahi Soundoar. Ni ei pahn kilang silangin ahi Sounkomour, Koht pahn Koht pohn mwoalen ingan. I pahn iang mengeder oh solahr pahn kelehpw, ni ei pahn kilang ahi Soundoar. Me kaperen pwe solahr pahn kansensuwed, I pahn glory kapinga ih. Oh iang me pwungkang pokon pohn oaroahr lingan, ni ei pahn kilang ahi Soundoar. Ni ei pahn kilang silangin ahi Sounkomour, Koht pahn Koht pohn mwoalen ingan. I pahn iang mengeder oh solahr pahn kelehpw, ni ei pahn kilang Loale kai roi. Okay, happy birthday. Nana padikida, God. Happy. Oh, padikida. Nana padikida, come on. God. Happy birthday to you. Nda? Happy birthday to you. Happy birthday to Emily. How old are you now? Dari? Met iei elengen Pohnpei V6AH Radio, ansou kiset langadahngehr wehi pokon en Pohnpei sang Pelenier Net, Pohnpei, nan kandeke kapatapat en Micronesia. V6AH Radio me wia sapwellimen government en Pohnpei, ni epwel kaweid en Pohnpei Public Broadcasting Corporation, me kin kadar ah tungoal ngihl ni kilohertz 1449, oh kin kehlailki waht nen. This is the Voice of Pohnpei, V6AH Radio, now resuming its transmission from Pelenier Net, Pohnpei State, in the Federated States of Micronesia. V6AH Radio is owned by Pohnpei State Government and operated by Pohnpei Public Broadcasting Corporation on an assigned frequency of 1449 kilohertz with an output power of 10,000 watts. Iang oh nimenseng kaselehlie. Mwohn ei pahn patohiong nan ei tungoal pwukoa doadoahk en rahnwet, wahu pahn kupwuren en ilap Samatail Koht oh kaping pwehki esingek en mour me Kauno Koht ketikihong kitail, oh kitail pil konehdier marain en menseng kapw en rahnwet. Keipweni pohn erekiso ko en Pohnpei, ei tungoal sakaradahn wahu pahn kupwuren Iso Nahnken kan, wauneki sapwellimahr likend, nahnalek oh nahnkeniei kan. Ei tungoal wahu tohrohr ong Kepina en wehin Pohnpei, keriaun Kepina, Speaker, Sounkopwung Lapalap, oh lapalap akan koaros nan palien mwomwohdiso, tiahk oh government. Oh ei tungoal wahu ong tohn wehi unsek. Sapwellimamwail sounpapah Fraulein Frederick me pahn patohwan pahkihda prokram en ansou kiset, oh I patohwan weliandi Commissioner management oh tohndoadoahk en V6AH koaros, oh patohwan pousa tungoal rahn mwahu oh patohwan luke kupwur akan koaros ong nan broadcast en rahnwet, Niehd en November 30, pahr en Kauno, 2020. Nan radio, nan Facebook live feed, sang met patohla lel kuloak 10 ni soutik en rahnwet. Iang oh ahi tungoal alapalap en sapwellime. Kitail pahn ketin tepda sapwellimatail program en rahnwet ki ehu loulou sang Padre Dave Andrews, sang mwomwohdiso en Catholic nan wehin Pohnpei. Ni mwaren Sahm, oh Nah, oh Ngehn Sarawi. Amen. Maing Maria, inen mahk en Koht, komwi me ketin kaipwihedi atail Kaun Sises Kristus nin sampah, oh komw kin pousehlahte dakerki sampah sapwellimomwi lingaling. Komw kupwure pwe sen iang komwi pwoson Koht ni mwolodok, oh kapinga ih pwehki atail kak en dak nan rahn kapw wet. Komw kupwure irail me kapisaled kan, mehlel nan ansou me soumwahu dohr mie nan sampah, ahpw mehlel irail akan me soumwahu wet sairadahr arail tungoal mour. Komw mwahngih duwen lokolok en sapwellimomwi Iehroso ansou me komw ketin pen lohpwuo. Komw kasakaskin kiht rehn sapwellimomwio, at Kaun, oh rehn Koht Sahm, pwe en ketin kadarodo Ngehn Sarawi pwe en kamaraini kiht, kahluwa kiht, oh nekinekid kiht ansou koaros, wat tungoal deke pwukat ni popohl. Komw kupwure kiht, maing, ni at kalahngan, pwe sen pousehlahte wia soun kowa likilik kei en sapwellimomwi kepikipik kan, oh kapwaiada kosonned akan en Sises, sen poakpene oh poakohng Koht oh menimpet akan. Se patohwan pwoaridi oh pwongih ih pwe ih me at Kaun me ketidohr pwe en kadehdehda ahlo me e ketin lokolok oh pwoula pohn lohpwuo, pwe en ketin kahluwahng kiht nan peren en sapwellime iasada. Se patohwan peki me pwukat ni mwaren at Kaun Sises Kristus, me kin iang Sahmo oh Ngehn Sarawi ketin ieias oh kakaun, Koht me tehmen, erein dih koaros kohkohlahte. Amen. Pwe soumwahu en coronavirus en dehr kohlongodo rehtail Pohnpei, kaselehlie Maing Maria me diren pai, Kauno ketiket rehmwi. Komw meid pai nanpwungen lih akan, oh meid pai wahn kupwuromwi Sises. Maria sarawi inen Koht, komw kasakaskin kiht meid pai akan, met oh ni ansoun at mehla. Amen. Kaping ong Sahm, oh Nah, oh Ngehn Sarawi. Me duduwehte sang mahs, met oh pil kohkohlahte. Amen. Station pwehn iang werei train kohwong Dewi. Maing ko, kumwail ketin komwkomweid sang Radio Pohnpei, Radio V6AH. Kuloak en sapwellimatail station en souk kiset, minit 31 sipalalahr kuloak 6 de minit 29 mwohn kuloak 7. Kitail pahn ketin pepeusuwei nan sapwellimatail program en kamweit pahn kupwuramwail kan nan program en kamweit en Koolen Pohnpei kan. Wehin aramas, seli rorokite sarawi. Kilang mahs koloreni iang, oh rong ilang kisinieng kan. Oh iloak en nan madau, ketipin oh soumwahu. Oh pil tuhke kan koaros, oh pil mehn kahrep koaros, oh pil mehn pihr koaros, iei audepen sampah. Kilang mahs koloreni iang, oh rong ilang kisinieng kan. Oh iloak en nan madau, ketipin oh soumwahu. Oh pil tuhke kan koaros, oh pil mehn kahrep koaros, oh pil mehn pihr koaros, iei audepen sampah. Pwehki kitail aramas me wie momour sampah wet, ahneki koapworopwor oh ahneki meleilei tohn meteiong meteikan. Pwehki kitail aramas me wie doadoahk sampah wet, I pahn nantihong ahi pwukoahn oh aktikitik. Pwehki kitail aramas me wie momour sampah wet, ahneki koapworopwor oh ahneki meleilei tohn meteiong meteikan. Pwehki kitail aramas me wie doadoahk sampah wet, I pahn nantihong ahi pwukoahn oh aktikitik. kasalahng oh sampah. Ketikihong audepe koaros, mehlel komwi oh ngehi. Kahrehiong I pahn pil kin nantihong, pahn kin ahneki kanengamah. Limpoak ong mehteikan oh karakarahk. Pwehki kitail aramas me wie momour sampah wet, ahneki koapworopwor oh ahneki meleilei tohnmeteiong mehteikan. Pwehki kitail aramas me wie doadoahk sampah wet, I pahn nantihong ahi pwukoa oh aktikitik. Pwehki kitail aramas me wie momour sampah wet, ahneki koapworopwor oh ahneki meleilei tohnmeteiong mehteikan. Pwehki kitail aramas me wie doadoahk sampah wet, I pahn nantihong ahi pwukoa oh aktikitik. It's an RP6 production. Introducing Ray, Kot, Rude Boy, Wawa, and Kitchy Boy. Iei keipweni pohn erek Sohn Nahnpwutak Pikeniap Sokehs. Re ketin kupwure sapwellimahr Melkahka wet me patohsang pahn kupwuren Isonahnken en Sokehs. Isonahnken en Sokehs patohwan wiliandi sapwellime aramas akan oh sekerehki pahn kupwuren Mwohnsapw. Mwohnsapw oko en ketin lapwdingiding oh limehda sapwellime koul pwoatet de Melkahka pwoatet. Mwohnsapw oko re ketin kupwure me patohwan wiliandi Isohko, Mwohnsapw oko oh pahda sapwellimahr Melkahka pwoatet. Kalahngan. Keipweni imwin wasa lapalap, oh ken wet wet met nohn apwal. Ni aht pahn sohpai wehwehn engieng, nan peikongin pahn tohelipi. Ei ni ero aden ropwor, ni limeikit sang nan mwein kasor. Oh malalen pwuki. Ei, ei, ihr sohpeidi. Re ketin kupwure wahu pet, pwili sang ni limako. Kolohn iang sohpeidi ni limar wehio. Oh wehio wehin pwapwale. Ni limar iei kapwukohn wehi. At pahpa kelingapen wehi. Limehda kasor kopwung. Menin kairoir iei sohpeidi. I pil kin pariparidi ie, e sohte sapeng ie. Eri mwahu pwe I senomen, komw me Kauno. Eri ma ong ie ei mwo limpoak. Pwe I pahn samwala oh mihla wasa doh. Kene kihong kawehwehiong neitail seri koaros. Kaselel kumwail koaros, pwe I mweseli ie. Ansou piro I diongkihdi. Song I medek me I kohwahki ie. Kaidehn tohkowe a seri ko. Eri ma ong ie ei mwo limpoak. Pwe I pahn samwala oh mihla wasa doh. Kene kihong kawehwehiong neitail seri koaros. Kaselel kumwail koaros, pwe I mweseli ie. Kaidehn tohkowe a seri ko. Let's go, let's go. Down, girl. Come on, shake it down, girl. Mweredi, kai toki chanya. One shot of it, musu musu cup all the way in the morning. Sala sala cup till the sun rise up. Yes, sir. Duwe ahmw nohno, duwe ahmw pahpa, me pil mour sakau. JK, boom, boom, let's go. Musik up, musik up. Hey, musik up, musik up. Musik up, musik up. Musik up, musik up. Hey, boom, boom, masi, masi, boom, boom. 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 Ladies and gentlemen, introducing to us from same island of Pohnpei, girl, Jenny. Yeah. YSI Production. I kin tamanda mahso ong kin sakanakan. A me uhdahn wehwehkihla. I kilang uhk rahn oh I kin pwusasi. Wiewiahki me komw men wai. Yeah, yeah, yeah. A rahnwet I kilang uhk e kaselehlie. Pwe serepein me lel uhdahn ke kaselel sang mahso. Pirida ni maing sang ei rong ah lokaiahdo. I Maing ko, kumwail ketin komwkomwei sang Radio Pohnpei, Radio V6AH. Kuloak en nan sapwellimatail station ansou kiset, minit 31 sipalalahr kuloak 7, de minit 29 mwohn kuloak 8. Audepen pakair me konehng en sansalong pwuhk akan. Pakair ong Kolonia Senior Citizen. Pakair ong wehi pokon. Koaros en patohwan me mie usuhsen paiamwahu de raffle ehu koasoandi ren wiawi rahnwet, November 30, pahr 2020 nan Kolonia, China Friendship Gym, ni Spanish Wall. Luhk wiawihong koaros ong nan prokram en usuhsen paiamwahu wet. Tikit patopato ni 1 tala ehu tikit, oh wasa me tikit kak pwekpwekda ie, iei ni ohpis en me mah me pato ni Kolonia China Friendship Gym. Prokram en usuhsen paiamwahu wet pahn tepda kuloak 1 mwurin sawas. Tikit pwukat langadahng aramas koaros, oh kisakis kan pahn sansalte rahnwet ong irail akan me paiamwahu. Kalahngan. Pakair ong wehi pokon. Pakair wet wiawidahr pwehn koasoaki aramas koaros me kokousoan nan wehin Sokehs, me irail tohndoadoahk en ohpis en wehin Sokehs, palien Public Works, pahn pwekada kiht kan sang ni tehnpas akan, tepda ni Tisempe 7, pahr 2020, lel ni Tisempe 11, pahr 2020. Lepdi kapahieu ong Niesil oh Niare, Tisempe 7 oh Tisempe 8, pahr 2020. Lepdi kesiluh, Niesil oh Niepeng en Tisempe 9 oh Tisempe 10, pahr 2020. Oh lepdi keieu oh keriau ong Nialem, Tisempe 11, pahr 2020. Pekpek wiawihong koaros en ketikihei kiht kan ni kailen ahl akan, oh pil sewese irail tohndoadoahk kan patohwanda kiht kan nan sidohsa kan. Kitail ketin ehupene pwe doadoahk en kamwakel wet en kak pweida mwahu ni onopek oh meleilei. Kalahngan. Pakair wet sang ni ohpis en Chief Magistrate en wehin Sokehs. Kalahngan en kupwur koaros, maing ko, metiet audepen pakair kan konehng en sansalong pwuhk akan, peipeiwong kupwur akan sang Elingen Pohnpei, V6AH Radio. Kuloak en nan sapwellimatail station ansou kiset, minit 27 mwohn kuloak 8. Kitail pahn ketin pepehuswei nan sapwellimatail prokram en kamweit en Koul en Pohnpei kan. Yo, Miguel, RBY alongside. Just wanna share. What a gift. Bless. Tell 'em, Mig. Tell 'em, Mig. Boom. Kilang mas kaleren ia. Oh pil rong ilen kisinieng. Oh pil ilokin nan madau. Ketipin usuhmara. Oh pil tuhke kan koaros. Oh pil men kerep koaros. kapikada lahng oh sampah. Ketikihong audepe koaros, mehlel ong komwi oh ngehi. Kahrehiong ei pahn kin nantihong, pahn kin nantihong kanengamah. Limpoak ong mehkot oh karakara. Soahng koaros kupwuren Kauno, ih me kapikada lahng oh sampah. Ketikihong audepe koaros, mehlel ong komwi oh ngehi. Kahrehiong ei pahn kin nantihong, pahn kin nantihong kanengamah. Limpoak ong mehkot oh karakara. Pwehki kitail aramas me momour pohn sampah wet, ahneki koapworopwor, ahneki meleilei, tohn meteiong mehkot. Pwehki kitail aramas me wie doadoahk sampah wet, I pahn nantihong ei pwukoa oh aktikitik. Pwehki kitail aramas me momour pohn sampah wet, ahneki koapworopwor, ahneki meleilei, tohn meteiong mehkot. Pwehki kitail aramas me wie doadoahk sampah wet, I pahn nantihong ei pwukoa oh aktikitik. Maori Maori. All the way from Tarawa to Pohnpei. Back to the Lowland Production. Mister Benaman Teddy Boy. Mister Nap Zay, Zay Zay you play. Pohnpei and celebrate. Where you at? Where you at? Where you at? Hey! I woke up in the morning, young Pohnpei. Hey! Neko no riko neko teke ne we. Wow. Yaki kaku wawa neko matau. Kei no riko ni mananga mangau. Okay. Oh my God, look at that girl. Girl. She's so fine with a beautiful eye. Will you be my Pohnpei girl? I'ma treat you right. Let me tell you, Nego, I'ma give you everything, yeah. I'ma give you what you want, yeah. I'ma show you paradise, yeah. No matter what it takes, girl, I'ma be right by your side, yeah. If you wanna be my Pohnpei girl, yeah. Hey, kaselehlie. Yeah, my Pohnpei girl, my Pohnpei girl, my Pohnpei girl, my Pohnpei girl. Baby, you're the one, the one that makes my heart go ding-a-ling-a-ling, yeah, ding, ding, ding. Ding-a-ling-a-ling, yeah, ding, ding, ding. Every night in oriko ngehi, ekitoki nei kusikiam kai. Meni kakiakia, pwiadaram ne. Opwe nakia ne yoro nan perfume. Isi wai ni pupu me ngehi, yeah, yeah. Baby, give it to me, yeah, yeah. Let me tell you, Nego, I'ma give you everything, yeah. I'ma give you what you want, yeah. I'ma show you paradise, yeah. No matter what it takes, girl, I'ma be right by your side, yeah. If you wanna be my Pohnpei girl, yeah. Hey, kaselehlie. Yeah, my Pohnpei girl, my Pohnpei girl, my Pohnpei girl, my Pohnpei girl. Baby, you're the one, the one that makes my heart go ding-a-ling-a-ling, yeah, ding, ding, ding. Ding-a-ling-a-ling, yeah, ding, ding, ding. Skin tone brown, pina colada. Sweet looks from your beautiful mama. Strong love from your handsome papa. That makes you a Pohnpeian queen. Celebrate, that's the dream of any Kiribati. Hey, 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 hey. One day or tonight they put a crown on me. I'ma build a local house and pay love on it. Change the alphabet and put I next to you. Nego, that's the thing, yo, tungalingaling. Lunch at Fusion and dinner Flamingo. Wine and dine, Nego, wine and dine, Nego. But if you're tired, Nego, I can walk you back home to the Evans Hotel. Let me tell you, Nego, I'ma give you everything, yeah. I'ma give you what you want, yeah. I'ma show you paradise, yeah. No matter what it takes, girl, I'ma be right by your side, yeah. If you wanna be my Pohnpei girl, yeah. Celebrate, masemao. Yeah, my Pohnpei girl, my Pohnpei girl, my Pohnpei girl, my Pohnpei girl. Baby, you're the one, the one that makes my heart go ding-a-ling-a-ling, yeah, ding, ding, ding. Ding-a-ling-a-ling, yeah, ding, ding, ding. komwkomweid sang Radio Pohnpei, Radio V6AH, kuloak en sapwellimatail station en South State, minit 1 mwohn kuloak 8. Ni kuloak 8 kitail pahn ketilong ketin mwahngih audepen sapwellimatail program koasoandi, iei program en Enginkehlap, me kin kaunopada sang ni ohpis en Kepina nan wehin Pohnpei. Kaselehlie maing ko. Re ket nan sapwellime Enginkehlap de weekly radio program me wia mehn kapehse me kaunopadahr sang sapwellimamwail ohpis en Kepina. Eri iang ngehi sapwellimamwail ladu, Perenda Hadley Eperiam, oh wahnken Madolenihmw de Nahlaiohn Kepin Samwei me pahn sakarada. Mwowe ahi tungoal sakaradahn wahu pahn kupwuren Kauno Koht ieias, Kaip Enihlap, pohn erekson Pohnpei uh, Iso ko, Likend ko, Nahnalek ko, oh Nahnkeniei ko. Wauneki lapalap akan koaros nan palien mwomwohdiso, tiahk, oh government. Eri iet akan ire kan me pahn sansal nan program wet. Keieu, Kepina Oliver patohng irail mehn Pohnpei kan me iangehr wia sounpein Amerika nan Pohnpei. Ni Nopempe 11, pahr 2020, kuloak 7 ni menseng, Kepina en wehin Pohnpei, The Honorable Reed B. Oliver, patohng kasarawien irail mehn Pohnpei kan me wiahier sounpei en wehin Amerika sang Pohnpei. Keieu, de oahdin soangen kasarawi wet ah wiawi oh pil kapatahiong kamwadong teikan me iangahki fun run walk de tangatang, alu, mwadong oh kasukuhl ong irail seri kan, patohdahn kapwat ong kasarawipen oh katamanpen irail mehn FSM kan me kepinsalehda nan sounpei oh pil kamweit wiawi rahno. Kepina Oliver patohwan sakarada nan kasarawi wet mwohn kamwadong kan ah tepda oh wia ah tungoal kaping ong irail akan me iangehr sounpei sang Pohnpei pwehki wahn arail tungoal doadoahk me oalohda kasarawien rahno ah pweida mehlel. Kepina Oliver pil patohwan doula nan ah tungoal sakarada oh kasalehda duwen mehn FSM ar kin ieiangehr wia sounpein Amerika, me kahrehda atail iang wauneki oh patohng kaskasarawi rahn en Veterans Day sang nan pahr 1954, ansou me President Eisenhower kapikada rahn en Veterans nan Amerika oh pil leledohng FSM Congress ah kamanahla kosonned 13-38 ni Suhn 23, pahr 2004, me koasoanehdi Nopempe 11 en kin wia rahn kesempwal, rahn en holiday, de rahn ehu me pahn kin kasarawi irail mehn FSM kan me iang wia sounpei. Kepina patohwan doula oh kasalehda ah tungoal kaping oh wahu ong irail akan me iangehr sounpei nan Pohnpei me iangahki Wasa Lapalap Isipahu, Nanmwarkien wehin Madolenihmw, sapwellimen Pohnpei Kepina en Aio, Marcelo Peterson, Honorable Kolonia Town Mayor Peterico Jacob, oh koaros me tohto me iangehr sounpei oh sapwellimarail de arail tungoal peneinei pwehki pwukoahn meirong me re kin wiewia pwehn sewese apwahpwalih popohl oh meleilei nan sampah. Mwurin kasarawio, Kepina Oliver patohng FSM Secretary en Foreign Affairs, Kandi Eliezer, US Embassy, Kolonia Chargé d'Affaires, Summer Brazier Briers, Pohnpei State Senator Elkena Johnson, Acolyte Witzer Edwin, oh peneinei patohwanda kapwat nan wasahn peidien sompihr me patoh Pohnpei, pwehn wia kasarawihpen oh kawauwih irail mehn FSM kan me kepinsalehda nan sounpei nan ansoun mahwen. Keriau, Sohp Lady Minto, pwurasang Kapingamarangi. Ni esil en wihk nekiero, Nopempe 11, pahr 2020, MS Lady Minto pwurodohr Pohnpei mwurin rahn weneu, sang ah patohwanla sawas ong anahn karuwaru kan me mie pohn deke Kapingamarangi. Keriepak en sai en sawas met, me pid kisin tungoal, pihl oh anahn teikan ong tohn deke Kapingamarangi, pwehki kahpwal en pihl laud me mie pohn deke wet sang ni karakar oh sohte keteu ansou reirei. Me patohng seiloak wet iei irail saman en doadoahk 15 sang pali kan nan state government, national government oh pwihn de likin government, organization likin government, pwe irail en kaweid iren kahpwal me mie ni tehnpas akan, wahnsahpw akan, pesnes kan, roson mwahu, mehn kapehse kan, oh ire teikan me pidada sahpw sang ni kahpwal me mie ansou wet pohn deke Kapingamarangi. Director en kempahn paien wehi, Mr. Hubert Yamada, ah tungoal report pahn kasalehda ropirop oh pweidahn doadoahk me re pahkihong pohn deke Kapingamarangi ong Kepina Oliver. Kesiluh, Kepina patohwan kasamwo Public Affairs Officer kapw, Mr. Peterico Irons, oh Special Assistant to the Governor, Mr. Kapili Kapele. Ni are en wihk nekiero, Nopempe 10, pahr 2020, Kepina en wehin Pohnpei, The Honorable Reed B. Oliver, patohwan kasamwohier Mr. Peterico Irons, District Administrator en Nett mwowe, ong pwukoahn Public Affairs Officer kapw, pwehn welian Mr. Kapili Kapele, Public Affairs Officer en aio, me met e wiahier ahn Kepina ah tungoal Special Assistant. Nin duwen pwukoa koasoandi kan en Public Affairs Officer, Mr. Irons me pwukoahki mwekmwekid en doadoahk de sahpis kan nan ohpis oh likin ohpis en government en Pohnpei pahn apwal kaweid en ohpis en Kepina. Pwukoa pwukat me iangahki pwukoahn ehu oh ehuong local governments kan, sawas en sahpis kan me kin patohda pahn ohpis en Kepina, ehupene en nanpwungen ohpis en Kepina oh legislature, oh pil sawasa oh nanpwungen ohpis en Kepina oh mwoalen wahu en wehin Pohnpei. Kepina patohwan kasamwo Public Affairs Officer kapw, Mr. Peterico Irons, oh popohl en kaping paiamwahu ong Special Assistant to Governor, Mr. Kapili Kapele. Kapahieu, Mr. Felix Pelep oh Miss Marina Ioannis sang ohpis en FSM Statistics, tuhwong Kepina oh keriaun Kepina. Pil ni are en wihk nekiero, Nopempe 10, pahr 2020, Kepina en wehin Pohnpei, The Honorable Reed B. Oliver, oh keriaun Kepina en wehin Pohnpei, The Honorable Feliciano M. Perman, ira patohwan tuhwongehr Mr. Felix Pelep oh Miss Marina Ioannis sang ohpis en FSM Statistics nan wasahn wielamalam en ohpis en Kepina, Peilapalap, Kolonia. Nan tuhpene wet, Kepina oh keriaun Kepina patohwan ehukiongehr Mr. Pelep oh Miss Ioannis sapwellimen Pohnpei utuht oh kaweid ong wadepen tohn wehi de census me koasoandier en wiawi nan February en pahr me pahn wadet, de pahr me pahn wadedo pahr 2021. Mr. Pelep kasalehda me ire kan me kaweidpe sansal sang ohpis en Kepina iei me iangahki kapehse en wiawi ong tohn wehi oh pil lelohng nan kousoan akan, alahldahn irail tohndoadoahk kan, oh kaiahn de kasukuhl ong irail akan me pahn apwalih doadoahk kesempwal wet. Kepina Oliver kalahngan ong Mr. Pelep oh Miss Ioannis pwehki arail kak en ehupene oh kaweid me kempahn paien wehi oh keirda de Resources and Development, R&D, Mr. Hubert Yamada, patohwan apwahpwalih me pahn welian Pohnpei de wia focal point ong nan doadoahk kesempwal wet. Director en R&D, Mr. Hubert Yamada, kasalehda me anahnepen ehupene en mie nanpwungen state government oh national government ong doadoahk wet pwe e me inenen lap. Mr. Yamada pil kasalehda me doadoahk kesempwal wet kaidehn en ongete wadepen moahng ape, ahpw e pil kesempwal kitail en ketin kapatahiong wiepen apwalih de ropada keirdahn paien wehi oh ieias mwahu en tohn wehi. Kelimau, Kepina en wehin Pohnpei, The Honorable Reed B. Oliver, me wia sakaradahn kaweid ong irail akan me kasapwilsang Police Academy. Ni alem en wihk nekiero, Nopempe 13, pahr 2020, Kepina en wehin Pohnpei, The Honorable Reed B. Oliver, patohwan wia sakaradahn kaweid ong irail police officers kan me kasapwilehr sang nan Police Academy en pahr 2020 nan gym en Kolonia Town. Director en Public Safety, Mr. Patrick Carl, patohwan wia ah tungoal sakaradahn kaping laud ong Police Academy en pahr wet pwehki ah kak sansal me pweida laud mie, pwehki sang mahs patohdo mehn wai kan me kin iang sawas oh katangahwei kasukuhl en Police Academy, oh pahr wet mehn Pohnpei tohr me apwalih oh kaimwisekala pweidahn Police Academy. Mwohn Kepina Oliver patohwan ah tungoal kapahrek, irail akan me patohwan iang kasapwil en rahno ahpw doulahngehr ong nan alahldahn kasarawi en kahula en wiawi pwukoa, en wiahla pwukoa en police officer. Sounkopwung Honorable Robert Nakasone me patohwan pahkihda pwukoahn kasarawi ong kahulahn pwukoa ong police officer kan, oh me patohwanda certificate kan iei irail police officer kan me patohwan alehdi kahula, me iei Commander Stewart Peter, patohsang FSM National Police, Chief of Pohnpei Police Department, Mr. Hermes Edmond, oh Kepina en wehin Pohnpei, The Honorable Oliver. Me iang patohwanda certificate ong police kan me iei Honorable Speaker en keisek en Pohnpei State Legislature, Honorable Ausen Lambert, Senator Shelton Ned, Senator Ricky Carl, Senator Stevenson Joseph, Senator Jason Walter, sounkaweid en UCCP, Mr. Midion Ned, oh Deacon William Ioannis. Kepina Oliver patohwan me irail police officers kan me riehk limmen me tapihada kasukuhl wet me reireiki wihk 12 sang ni August 24 en pahr wet, oh me ehk welimen me patohwan kanekehla. Kepina Oliver patohwan wia ah tungoal rahn mwahu en pweida oh paiamwahu ong irail police officers kan me kasapwil rahno pwehki doadoahk laud, loalopwoat oh kanengamah me re tungoalenki. Kepina Oliver doula oh patohwan, de patohwan pwurehng katamanki irail police officers kan me kasapwil rahno iren kaweid siluh me patohwan ong irail nan tepin kasukuhl wet, me iei irail en poahsoanki wahu, pwukoa oh mehlel ni arail pahn kin wiewia arail tungoal pwukoahn papah tohn wehin Pohnpei. Kepina Oliver pil patohwan pohnese oh wia ah tungoal kaping laud ong irail semen en soun kasukuhl kan me iei Detective Lieutenant Bronson Martin, Lieutenant Marvin Heine, Lieutenant Benjamin Rosario, Lieutenant Darney Philip, patohsang National Police, Detective Bronson Rodriguez, Sergeant Federico Victor, oh Sergeant Ketson Gabriel. Nan ahn Kepina ah tungoal kapahrek, e patohwan me e sohte mengeiong aramas sohte lipilipil men en kak en wiahla policemen men. Ahpw aramas pilipilte me kak en iang wiahla policemen men, pwehki aramas pilipil menet uhdahn pahn kaupwelki tiahk en Pohnpei, uhdahn pahn doadoahk wahu, tungoalenki karakarahk, oh kin inengieng en miniminiong aramas sohte lipilipil men. Kepina Oliver patohwan doulahte nan ah tungoal sakarada oh wia ah tungoal kaping tohrohr ong irail kan me patohwan koasoapwil sangehr nan Police Academy en pahr 2020, peneinei kan oh lukodo teikan me iang kapwaiada, ketidi de patohdi en doadoahk kesempwal wet. Irail akan me patohwan pil pweidahr sang nan kasarawien Police Academy wet, me iei Best Notebook Award, kolahng Jermis Noket. Achievement Award, patohlahngehr Stewart Joseph. Top Five Physical Fitness Awards, patohlahng Slay Hadley, Mason Ringland, Tommy Teben, Ryan Ifamilek, oh Jermis Noket. Best Squad Members, Mason Ringland, Benston William, Ryan Ifamilek, Norwin Rosario, Chesner Elias, Mason Moya. Eagle Eye Award, top score 50 for M9 pistol, patohlahng Mason Moya. Salutatorian, patohlahng Clayton Phillip. Valedictorian, patohlahng Jermis Noket. Commander's Award for Professionalism, patohlahng Jermis Noket. Irail sounpadahk kan me pahki pwukoa doadoahk kesempwal wet pil patohwan iang aleier arail tungoal kisakis nan kisinlikou, pwehki doadoahk laud me re pahkihong wehi doadoahk kesempwal wet. Irail sounpadahk me iei Detective Lieutenant Bronson Martin, Lieutenant Benjamin Rosario, Sergeant Ketson Gabriel, Sergeant Peterico Victor, Detective Bronson Rodriguez, Lieutenant Darney Phillip, oh Teiu Lieutenant Marvin Heine. Kawenou oh kaimwiseklahn sapwellimatail ire kan nan prokram en Ong en Kehlap. Keriaun Kepina en wehin Pohnpei, The Honorable Feliciano N. Perman, patohwan welian Kepina ong nan kasarawien Australian Embassy's NAIDOC Week me wiawi ni Australian Residential wasa, iei Dolonier. Ni Alem, Nopempe 6, Keriaun Kepina Perman patohwan weliandi Kepina en wehin Pohnpei pwehn kak en patohng oh kapwaiada inengen luhk me patohdo sang Australian Embassy me audepe ketihtihki NAIDOC, me poahsoankihda pwihn en kaminimin ehu me kin sewese tiahk kadaudokodo kan en nan wehin Australia, ahpw mehlel irail pwilidang kan me patopato pohn deke Torres Strait Islands me pato nanpwungen wehin Australia oh Papua New Guinea. Nan ahn Keriaun Kepina ah tungoal sakarada, patohwan tungoalenki kaping laud ong Chargé d'Affaires Takuro Steele, oh pil wia ah tungoal kaping tohrohr ong tohndoadoahk kan en Australian Embassy. E doulahte nan ah tungoal sakarada oh patohwan duwen kesempwal en oaralap me re tungoalenki, Always was, always will be, me pil kesempwalpe pil kak rasehng tuhke en sakau ni atail kin doadoahngki ong sapwellimatail tiahk en Pohnpei, ni wiepen doadoahngki sakau ong sapwellimatail tiahk en Pohnpei sang mahs patohdo apwalipe nan nahs ah sohte wekila. Ni wiepen doadoahngki sakau ong sapwellimatail tiahk, e pil wia dipwisou en doadoahk ehu me kin kaminiminihpene aramas sangete keilahn aio leledo rahnwet. Irail lapalap akan me iang pato ni doadoahk kesempwal wet, me iei Ambassador en Sapan, His Excellency Hidenobu Sobashima, oh Ambassador en China, His Excellency Wang Zheng, FSM Secretary en Foreign Affairs, Honorable Gandhi Eleazar, Pohnpei State Senator Isaac R. Tui, Senator Mitaro Simina, Senator Eroline Moffitt, Senator Stevenson Joseph, oh Senator Ricky Carl. Traditional leaders me patohng iei Soulikin Pohndion oh Nansaurorin Nott. Iei met audepen Ong en Kehlap me se kaunopadahr sang ohpis en Kepina ansou wet, oh report pen kepinsalehd coronavirus pahn ahpw sansalasang V6AH Radio mwurin prokram wet. Kalahngan en kupwur koaros oh kaselehlie maing ko. Kalahngan en kupwur koaros. Maing ko, kitail pahn kotila oh ketin mwahngihpene audepen COVID-19 update de wekdeklahn uwen tohtohn aramas me tungoalenkihdier soumwahu en COVID-19 nan wehi laud en US oh nanleng en sehd wet, oh me alehdier palimainsengen rahnwet, November 30, pahr en Kauno, 2020. Nan wehin US, uwen tohtohn aramas me alehdier kepinsalehd en COVID-19, uwen aramas 303,36417. Case kapw, uwen aramas 6,565,406. Me mehkilahr soumwahu wet, uwen aramas 266,936. Oh me mwahudahsangehr soumwahu wet, uwen aramas 6,529,735. Nan wehin Hawaii, uwen tohtohn aramas me alehdier kepinsalehd en COVID-19, uwen aramas 17,891. Case kapw, uwen aramas 17,633. Me mehkilahr soumwahu wet, uwen aramas 238. Oh me mwahudahsangehr soumwahu wet, uwen aramas 12,083. Nan wehin Guam, uwen tohtohn aramas me alehdier kepinsalehd en COVID-19, uwen aramas 7,751. Case kapw, uwen aramas 2,117. Me mehkilahr soumwahu wet, uwen aramas 113. Oh me mwahudahsangehr soumwahu wet, uwen aramas 5,521. Nan wehin Saipan, uwen tohtohn aramas me alehdier kepinsalehd en COVID-19, aramas 104. Case kapw, uwen aramas 70. Me mehkilahr soumwahu wet nan wehin Saipan, aramas riemen. Oh me mwahudahsangehr soumwahu wet, aramas 32. Nan wehin Mwahsel, uwen tohtohn aramas me alehdier kepinsalehd en COVID-19, aramas pahmen. Case kapw, aramas riemen. Me mehkilahr soumwahu wet, saikinte me mehkilahr soumwahu wet nan wehin Mwahsel, oh me mwahudahsangehr soumwahu wet, aramas riemen. Leledo rahnwet, saikinte kadirekda kepinsalehd de soumwahu en COVID-19 nan wehin FSM, mehlel nan wehin Pohnpei. Kalahngan en kupwur koaros, maing ko, met iei audepen update en kepinsalehd de soumwahu en COVID-19 me alehdier palimainsengen rahnwet, oh me pil kaimwisekalahr prokram en Eng en Kehlap, peipeiohng kupwur akan sang Ellingen Pohnpei V6AH Radio. Kuloak en nan sapwellimatail station en soukiset, minit 22, sipilalahr kuloak 8. Kitail pahn ketin popouswei nan sapwellimatail prokram en kamweit pahn kupwuramwail kan nan prokram en kamweit en Kaulen Pohnpei kan. Ihseu pahn tuhwong uhk. I kin sehsang uhk seli ni pwongorail. Ma ihseu pahn tuhwong uhk. Oh ia wasa ke mie, oh ia wasa ke mie, me I solahr kilang kin uhk. Oh ia wasa ke mie, oh ia wasa ke mie, me I solahr kilang kin uhk. Ni sounting kalahlahn, ni ei kelekelek nan deweo, I kin medewe dohng ie, mwomwen nan mehsao. Ni sounting kalahlahn, ni ei kelekelek nan deweo, I kin medewe dohng ie, mwomwen nan mehsao. I kin sehsang uhk seli ni pwongorail. Ma ihseu pahn tuhwong uhk. I kin sehsang uhk seli ni pwongorail. Ma ihseu pahn tuhwong uhk. Oh ia wasa ke mie, oh ia wasa ke mie, me I solahr kilang kin uhk. Oh ia wasa ke mie, oh ia wasa ke mie, me I solahr kilang kin uhk. Oh yeah. Whoa, whoa, yeah. Kaselel kowe, mwahnimlak, oh yeah. Whoa, whoa, yeah. Kaselel kowe, mwahnimlak. Ei rahn mwahu ong kowe, mwahnimlak. I men ese ia I rong rahnwet. Pwe I men ese omw lamalam. I men ese omw lamalam weri. Kaweikeki omw lamalam. Pwe I ahpw soumwahukihla. Weri en liwe, liwe tiki. I men kolpe mwe. I men kolpe mwe charki. Oh yeah. Whoa, whoa, yeah. Kaselel kowe, mwahnimlak, oh, oh, yeah. Whoa, whoa, yeah. Kaselel kowe, mwahnimlak. Ei rahn mwahu ong kowe, mwahnimlak. I men ese ia I rong rahnwet. I men ese omw lamalam. I men ese omw lamalam weri. Kaweikeki omw lamalam. Pwe I ahpw soumwahukihla. Weri en liwe, liwe tiki. I men kolpe mwe. I men kolpe mwe charki. I men kolpe mwe charki. Kaweikeki omw lamalam. Pwe I ahpw soumwahukihla. Weri en liwe, liwe tiki. I men kolpe mwe. I men kolpe mwe charki. I men kolpe mwe charki. I men kolpe mwe charki. Yo, yo, check it out. Unreleased edition. A little comic relief. Check it out. Here's it. Yeah. Fake Love Productions, baby. Straight from 691. P&I Proud for life, baby. Ke mie pwong, kolkiwei kastemie, kalusikin iehda, rongke kohla sukusuk. Ke mie pwong, kolkiwei kastemie, kalusikin iehda, rongke kohla Pohnpei. Ahi ensui mendahwe, me kin sakasakau, me wia saisa. Oh, my love, my angel, don't leave me lonely. Can't you hear me crying? Oh, my love, my angel. Ke mie pwong, kolkiwei kastemie, kalusikin iehda, rongke kohla sukusuk. Ke mie pwong, kolkiwei kastemie, kalusikin iehda, rongke kohla Pohnpei. Ahi ensui mendahwe, me kin sakasakau, me wia saisa. Yeah. Oh, my love, my angel, don't leave me lonely. Can't you hear me crying? Oh, my love, my angel. Yeah. That's it for now. Unreleased. Maing ko, kalahngan en komwkomwei sang Radio Pohnpei, Radio V6H, kuloak en station ansou kiset, minit 18 mwohn kuloak 9. Kitail kilangdo, kowe kilang ie, kowe kilang ie. Sarada kilangdo, kowe kilang ie, kowe kilang ie. Ni omw kin alialuwe iang emen tohrohr. Alialuwe, konaluwe, ia lokolongki. Sarada kilangdo, kowe kilang ie, kowe kilang ie. Sarada kilangdo, kowe kilang ie, kowe kilang ie. Ni omw kin alialuwe iang emen tohrohr. Alialuwe, konaluwe, ia lokolongki. Welipaki wet, me inenen apwalo, nanpwungen riemen ren tohrohr. Welipaki wet, me inenen apwalo, nanpwungen riemen ren tohrohr. Dahme wia mwurin met oh kohkohla? Dahme wia mwurin met oh kohkohla? Serepein kowe me kariong ei soumwahula. Tihtinla, pwehki kowe ei mwomwen Kaun. Dahme wia mwurin met oh kohkohla? Dahme wia mwurin met oh kohkohla? Serepein kowe me kariong ei soumwahula. Tihtinla, pwehki kowe ei mwomwen Kaun. Welipaki wet, me inenen apwalo, nanpwungen riemen ren tohrohr. Welipaki wet, me inenen apwalo, nanpwungen riemen ren tohrohr. It's a Kabong City KK, it is the bright me shopula. Oh, yeah, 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 ni Pohnpei. Mwakidok, mwakidok, kitail en kalek. Pwe mehlel ma matereki pwono pwon suwanawan. Mehlel ma matereki pwono pwon suwanawan. Yeah, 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 Madolenihmw. Mwakidok, mwakidok, kitail en kalek. Pwe mehlel Dedication to all of the lovers. My roots, Aliki. This song represents 691 by Iron King. mie reme me pahn wia weliepei rehn. Nan eri nan soumi pahn kin dohi sampah liweri. I sohte pahn tingino, pwe omw pilipil men kin dohi sang ie. Ni kowe, I men kadarohng ie nan omw lamalam. I men ngehwehki ahmw pahn mwomwe. Inou me kitail wiahier rahntio, ni kowe. Men kadarohng ie nan omw lamalam. I men kin wehwehki ahmw pahn mwomwe. Inou me kitail wiahier rahntio. Me pahn wia weliepei rehn. Nan eri nan soumi pahn kin dohi sampah liweri. I sohte pahn tingino, pwe omw pilipil men kin dohi sang ie. Ni kowe, Young Jizzle is the remix. P&I girls, so many, which one? Every one of them from 691. Come here, pretty girl, we can have some fun. On my one, two step, while you be the one. Back it up close, let me get real close. Look, I knock a girl coming out real close. You be the one that I base when I want. Look, I wanna have fun, so let me get some. Girl, jigga, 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 girl, shake it, shake it, shake it, girl, wobble it, wobble it, wobble, drop it like it's hot, back it up, don't stop, get loose, drop it to the floor, bust it wide open, baby, drop it down low. Come on, bend and get it, get it, bend and get it, get it, oh, bend and get it, get it, bend and get it, get it, oh, oh, bend and get it, get it, bend and get it, get it, okay. She dancing in the thong, she loving my song, Mr. Booty Jiggle Long, baby girl, jiggle long. Lamalam, oh, kataman. Sapwung iong warwan, pein komw wia kowe. Sapwellime fokki dikehi, ih ni kipitsohlen kesiri pihni se, sapwellime fokki duwalahpw.